Donc, azul d aḥmayan fell-awen. Azul, azul. Comme d'habitude, ma akken teẓram arkelli, kul ma d-afeɣ akka amkan yelha, amkan yeɛni iwulmen, neɣ yettemcabin akka ciṭuḥ ar tmurt taqbaylit, ad ḥebseɣ, ad neṭṭef akka un petit souvenir deg umkan-nni. Ulac d acu iweɛren i nekkni, nexdem akka neɣ xir n wakka. I tura d ayen ixdem ufus, d ayen ixdem ufus uṛumi. Ahat ma yella uqbayli yettekkin i leqdic-agi, parce que teẓram les immigrés-nneɣ zik xeddmen akk les manœuvres di Fransa, la plupart deg-sen twalam ur ɣrin ara, safi xeddmen akk lexdami-nni ur xeddmen ara Iṛumyen. Am tura, tura dagi, ad twaliḍ, par exemple, wigad ixeddmen la ville, le nettoyage, c'est rare ad tafeḍ aṛumi. Akk soit d iberkanen, soit d Leqbayel, diɣ ulac aṭas. Ulac aṭas, parce que xedmeɣ nekkini i le recyclage. Am akken i waḥed ccehrayen neɣ acu. Ulac aṭas n Yeqbayliyen i iqebblen meḥsub ccɣel-nni. Ḥaca win yebɣan akka ad yissin un plus, ad t-yawi ar tmurt-is. Donc, nekkini, c'est ce que j'ai fait, j'ai voulu savoir d acu xeddmen akk les ordinateurs et des machines à laver, qqaren akk deg iberdan. Nuni nettruḥu nettramasi-tent-id. Nettruḥu s ufurgu, s ukamyun, nettramasi-tent-id. Nettawi-tent ar lluzin-nni. En même temps, ça dépend acu k-id-iṣaḥ. Nezmer ad k-id-iṣaḥ ad truḥeḍ ad d-tawiḍ, nezmer ad k-id-iṣaḥ ad k-d-fken, amek i s-qqaren, tournevis, tamacint-nni ifettin, ad tfettiḍ. Donc, zdat-k tesɛiḍ akk les bacs, les bacs n wuzzal, ad teqqareḍ uzzal ar din, bac, les pièces n électronique, arkelli, tout ce qui est électronique. Tettarraḍ les plaques-nni, c'est des plaques électroniques, sɛant akk les diodes, sɛant akk winat. Ad tettarraḍ dans un bac, le plastique ad terreḍ weḥd-s, ayen yeɛnan akk lemri-nni, ddjaj, ad terreḍ weḥd-s. Après, ttruḥunt d'autres sociétés i ixeddmen ccɣel-agi, i ixeddmen les cuisinières, i ixeddmen les machines à laver, i ixeddmen les ordinateurs, i ixeddmen, ttaɣent. Ttaɣent, donc ça permet à l'usine-nni de recyclage deg-s débarrasser iberdan akk, wigi d-iṭeggaren akk iberdan, deg-s ça permet à la société-nni daɣen, takit, au lieu ad d-tɛiwed akk ad d-taɣ la tôle, ad d-taɣ aynas, ad d-taɣ lḥelya, neɣ ad d-taɣ akk les pièces électroniques-nni, ça leur permet de recycler directement widak. Donc, voilà, wid ixeddmen, donc j'ai appris ça aussi. D ayen yessefraḥen. Mais ass-agi, akken ttwaliɣ nekkni, dayen, retard nesɛa-t. Ur cukkteɣ ara nezmer ad d-neqḍeɛ, axaṭer atan nekkni, ayagi ad d-yettawḍen akka tura ar Fransa, neɣ ayagi heddren bac ad yili di Fransa, neɣ un peu partout di l'Europe, nekkni dayen. Nekkni atan di tmurt-nneɣ, avec 850, 830, 1000, 1530 mosquées, neɣ 1531 mosquées, cukkteɣ dayen. Ayɣer dayen? Parce que voilà ce qu'ils ont décidé. Je viens de Belgique, Inch'Allah, et nous avons là-bas fondé un parti islamique pour les musulmans de Belgique, donc d'origine marocaine, turque. Et Inch'Allah, nous demandons à Allah qu'il nous aide tous dans une représentation de l'islam et des musulmans qui soit conforme à notre religion, à nos idées, à nos traditions, à notre mentalité, à ce que Allah il veut de nous pour que nous prospérions dans ce monde en tant que musulmans et pour que nous fassions prospérer les autres qui ne sont pas musulmans non plus et de les appeler avec nous dans l'islam, Inch'Allah. Il y a dans l'islam des solutions très bonnes pour des tas de problèmes que vit l'Occident aujourd'hui. Ah ben, évidemment, les drogués, les... Toutes les solutions de l'Occident sont dans l'islam, il n'y a rien à faire. Nous, nous considérons que les autres qui ne sont pas musulmans, ce sont des égarés qu'il faut discipliner, à qui il faut apprendre les enseignements de Dieu afin qu'ils qu'ils redeviennent aussi musulmans. Parce que là, maintenant, l'islam est la seule religion pour Dieu qui est acceptable maintenant, actuellement. Après le prophète, il n'y a pas d'autre religion acceptable par Dieu que l'islam. Nous, on fait un parti musulman pour garder à l'esprit l'existence de l'État islamique, de la charia et du djihad. Il ne s'agit pas de laisser tomber ces notions vitales. Donc il ne s'agit pas de dire que la démocratie c'est l'islam, ou qu'il y a de la démocratie dans l'islam, ou que l'islam c'est la démocratie. Nous n'acceptons pas cela. Nous disons l'islam c'est tout à fait autre chose. On arrive là devant un autre parti pour faire discuter, ou je sais pas. Un autre parti. Il y a des femmes. On vit ça, il faut parler de ça, on vit. On arrive. Bonjour madame. Moi je donne la main. Je donne la main. Oui, voilà la question. Voilà. Est-ce que je me retire du jeu là ou je serre la main et je m'assieds ? Voilà, parce que le jeu, c'est une question que je me pose ou que je... On vit ça dans le travail, tout ça. Non, non, je ne donne pas la main à toi, ni je la donne d'ailleurs aux autres femmes musulmanes, c'est parce que ma religion me l'interdit. Excuse-moi, par rapport à cette religion qui m'interdit ça. Tu vas pas, toi, nier ta religion en disant, en lui donnant la main, parce que tu nies ta religion. Donc, je répète, en faisant cela, tu trompes Allah, tu trompes ta religion, tu trompes la personne à qui tu donnes la main parce que tu lui fais croire qu'en fait, tu es comme égal à elle et que tu es égal à elle, et tu te trompes toi-même. Tu fais quatre mensonges qui trompent quatre personnes différentes. Twalam tura, tilawin tiqbayliyin tinselmin. Ḥaca kunemti d apṛublem n lislam. Kunemti d ccwaṭen. Kunemti ɣef ay d-snulfan leǧnun. Kunemti semman-akent txeddmemt ssḥur. Kunemti diri-kent. Kunemti tettprovokimt ma iban-d uceččuy-nkent. Wwḍen armi ɣunfan ifettusen-nkent. Ils vont pas vous serrer la main. Ɣunfan, d aɣunfi ɣunfan afettus-nkent. C'est-à-dire d lǧifat kunemti. Tettraḥemt, donc l'islam il vous considère pas. Donc ɣiwlemt, kksemt akkin aḥiǧab-nkent a tiqbayliyin. Ɣiwlemt, akimt-d ad teẓremt d anda i yebɣa ad kent-yawi l'islam. Ad t-id-ceggɛen arraw-nsen ar lǧameɛ ɣef 300 000 neɣ ɣef 200 000 bac ad d-ɣren Lqur'an. Ha-t anda ara kem-ssiwḍen mmi-m, anda ara kem-yessiweḍ ccɣel-agi txeddmeḍ akka, anda ara kem-ssiwḍen rebɛa duṛun ad d-trefdeḍ. Mreḥba, ad ččeɣ idɣaɣen, akken i s-yenna Muḥend Uharun. Ah, mreḥba ad ččeɣ idɣaɣen, wala ad rrẓeɣ, wala ad tebɛeɣ wigi. Kunemti, ilaq ad takimt ciṭuḥ. Anda ssawḍen, ad twalim anda ssawḍen. Yerna wigi mačči di Lezzayer kan, yusa-d anda nniḍen. Un devoir du musulman, c'est notre djihad à nous, c'est rien. Quand tu vois comment les musulmans, ils crèvent partout, ils donnent leur sang et comment ils doivent se... Nous, alhamdoulilah, on est tranquille, on est bien. On doit seulement mettre ici à tirer, voter, c'est encore, pour certains, c'est encore impossible. On s'est dit que si quelqu'un lit ces statuts-là, il n'y a rien à faire. Un non-musulman, il prend peur presque. Donc simplement, nous, par rapport à ça, qu'est-ce qu'on a fait ? On a un petit peu regardé chez les autres partis, bien sûr. On a un petit peu tourné autour d'Écolo, de pas mal de partis, mais y compris les communistes et tout ça. Pour en retenir ce nouveau mouvement, notre monde évolue, le moment est propice pour insuffler de nouvelles idées politiques. Le collectivisme fait s'écrouler le pays qu'il domine. C'est toi qui as écrit ça ou c'est un parti ? C'est eux et c'est repris. Donc c'est inspiré, c'est du mouvement réformateur. Quant à l'intégrisme religieux, il menace l'autorité de l'État, garant du pluralisme. Yerḥem baba-kum, init-iyi-d tura, bac akken ad tetbeɛem lislam-agi. Yak lislam bac ad truḥem ar lǧennet. Akka, ma tetbeɛem-t. Yerḥem baba-kum, ur teɛyim ara deg xenfyac am wigi? Ur teɛyim ara di la pourriture am tagi, ad tt-tafem diɣ di lǧennet? Dɣa d ixertumen n lǧennet wigi? D axertum n lǧennet winna tagi? Xeẓret i leɛnaya-k, d axertum n lǧennet wagi? Ah, inɛel bu lǧennet ad ilin lɛibad Et ne peut qu'anéantir par obscurantisme l'émancipation des femmes et des hommes. Donc là, au pire, c'est à discuter, mais à reformuler, je dirais. On va défendre les valeurs de l'islam sans pour autant dire le mot islam. Mais on défend les valeurs de l'islam. En le disant peut-être. À cette communauté qu'elle doit prendre en main ses propres destinées, et vous, vous les enfermez dans une image colonialiste comme ça, de bons petits nègres chantant et dansant comme on l'avait fait à l'époque de nos pères, au Zaïre. Libérez-vous d'abord. Exactement. Vous avez besoin, vous, d'être libérés. Mais ceci, c'est pas nous libérer, hein. Ça, c'est nous partage de la joie et de la paix. Et c'est triste. Restez moraux, c'est pas la joie, c'est la tristesse aussi. Elle nous fait pleurer. Il n'y a que vous pour rire de cela. Nous, nous ne rions pas de voir nos filles musulmanes en train de faire les singes avec votre photo. Pas des singes. Ça ne nous fait pas rire. Musulmanes déjà. Ça ne nous fait pas rire. Si ça vous fait rire, vous, pas nous. Soyez tolérants envers nous. Et ne nous humiliez pas comme vous venez de le faire. Ça, c'est les musulmanes qui viennent en train de se tortiller comme une pute. Des jeunes qui pleurent de devoir vivre dans un bordel. Alors ici, monsieur Moreau, il vient rire en faisant chanter. Eh bien, il ferait bien de s'occuper du problème. Je viens de Belgique, Inch'Allah. Axa teqqarem d lislam wagi. Anwa i kumaṣ iṭeyyeḥ tura ayetma-s? Anwa i kumaṣ iṭeyyeḥ? D netta neɣ xaṭi? Bordel, pute. Anwa i kumaṣ iṭeyyeḥ? D ineslem-agi i kumaṣ iṭeyyeḥ neɣ ala? D acu d-wwin wigi? D acu ssnen wigi? D la violence. Yerna atan di tmurt n lkuffar ay yettɛeggiḍ, ay yettelli taqemmuct-is akkagi. Ah, c'est malheureux, c'est malheureux anda ssawḍen. Daɣen tebɣa ad nẓer kan, aytmaten, ahan diɣ, ad tkumaṣi tmes. Tamurt taqbaylit, acu ɣ-d-iṣuḥen nekni ata. Voilà, acu ɣ-d-iṣuḥen nekni. Voilà. Voilà, d acu ɣ-d-iṣuḥen. Nuɣal, kan acu nniḍen akken i tura daɣen takit. En même temps, aql-aken-id, vous avez une belle image, hein? Une belle image, j'espère. Wallah, am akken tellam yid-i akka tura dagi. Ad wen-iniɣ tanemmirt akk wigi d-ittabaɛen, wigi ɣ-iḥemmlen akk-lli. Tanemmirt tameqqrant. Nuɣal, bon, il faut que je change de truc, voilà. Voilà. Hop. Voilà, je vais attendre ciṭuḥ. Donc, tettwalim ay atmaten anda ssawḍen, anda ɣ-rran, ad tettwalim akk daɣen takit, kra n win yewwin ar lḥebs s ɛamayen, s 3 snin ayagi tura, ur icureɛ ara, yerḥem baba-kum, init-iyi-d amek ara d-iffeɣ meskin tura wagi. Est-ce que d aḥemmel ara iḥemmel l'Algérie-agi, neɣ d akrah ad tt-ikreh? Est-ce que d terroriste ara ɣ-t-id-ssufɣen, neɣ d acu ara ɣ-t-id-ssufɣen tura, lɛebd uma ad ggren ɛamayen, kan akkagi d pour rien. Mi ara yettxezzir iman-is akkin, n'a rien fait, ad d-iffeɣ, lxedma ulac, le poste de travail ulac, zzwaǧ ulac, tɛedda-t, ifut-it lefjer, ifut-it, amek i s-qqaren akkenni tura, tfut-it tẓallit, ifut-it ad yuɣal d ineslem, neɣ amek tura, kullec ifut-it. Ah, awint-iyi-d, ah, ttawin ar leḥbus d igerdan, d arrac, am tlawin diɣen, acḥal n tlawin wwin ar leḥbus, ata daxel lḥebs, i tidak tura, teẓram tameṭṭut mi tdipasi 40 sna ur tezmir ad d-terbu, ma yella mazal-itt tebɣa ad d-terbu, wwin-tt ar lḥebs ɛamayen, 3 snin, c'est bon, ṣafi dayen, iruḥ-as uxxam, ur tezmir ara ad tesɛu dderya. C'est malheureux, akka xeddmen, anda ssawḍen, anda i ɣ-wwin les Arabes-agi algériens, anda ɣ-ssawḍen Waɛraben n Lezzayer, anda ɣ-ssawḍen tineslemt, yerna nessusem. Teslek-iken tineslemt. Ad wen-d-fkeɣ kan un exemple, wagi d yiwen, c'est un Allemand di ṣṣeḥra. C'est un Allemand di ṣṣeḥra, icɛel-d igiṛṛu, comme tella tebwaṭ n conserve rrif-s, iddem-d igiṛṛu-nni, isseɣlay ṭṭefya-nni n ddexxan, isseɣlay-itt ar daxel n tebwaṭ-nni n conserve, wala tt-iḍeqqer ɣef lqaɛa. Wagi c'est un Allemand, ay atmaten. Hatan d inselmen. Wagi d ṣṣeḥ, wagi, yiwen am wagi, ad t-afeɣ i lǧennet, ad ferḥeɣ. Ma ad afeɣ iqumam am widak i lǧennet, lɛar. Hatan acu d-snulfuyen, ha. Ha, Allah daxel n weksum. Awed-as ad tekker aḥem d aberkan tura. Ah, tura, ah. Ula d Allah-agi iruḥ-d ar daxel n weksum. Meḥsub Allah-agi ur yezmir ara ad d-iban n'importe où. Ḥaca daxel n weksum, tgezmeḍ steak, tufiḍ Allah daxel. Eh, ya ddin Ṛebbi, ya ddin Ṛebbi, ma lhant tigi. Neɣ a Ṛebbi, ma lhant tigi. وقريت الانجليزي، قريت. Ad nwali keččini, qrayt linglizi. Donc, tanemmirt-nwen akk, aḥuddu aḥunnu fell-awen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Bon, acu ad kkseɣ akk wayen ḥna les puces électroniques-agi. Parce que aṭas, bloqué. Allez. Donc, ay atmaten, ad ken-awiɣ akka ad nleḥḥu cwiya. Ad twalim arraw n Ɛisa, atnad akk ttḥewwisen s warraw-nsen. Ad ken-awiɣ ad tissinem, ad d-takim amek i ilaq ad nɛic lukan d lebɣi. Mačči, voilà. Madame ay atmaten. Le plaisir, ata. C'est un plaisir de voir tout ça. Daymi d-regglen ar dagi. Triskim-d rrwaḥ-nwen, tessaɣem-d lviza. Ad tessakrifiyeḍ iman-ik pour avoir un peu d'argent. Ad d-taɣeḍ lviza, u ad tessakrifiyeḍ tarwiḥt-ik, ad d-truḥeḍ i lebḥer. Ayɣer? Ɣef laǧal n tneslemt, mačči ɣef laǧal n ddewla, ɣef laǧal n tneslemt. Parce que ula d ddewla-agi, ula d lislam-agi, ddin n ddewla. Xaṭer normalement awal-agi n ddewla, ddin n ddewla, normalement ur tt-existi ara. Au revoir, Lucille. Au revoir, Lucille. Imi hna ma awal-agi ddin n ddewla, normalement, il ne va pas exister parce que ddin-agi ma yella l'umma, ma yella il est universel, ilaq ara ad ilin ddewla. Tagi ddewla-agi, ddin n ddewla-agi, di tmurt n Lezzayer i d-nnulfa. Ana l'avis-inu nekkini, après kunwi inselmen, ḍebbret iqerra-inu. Parce que ur zmireḍ ad tḥettmeḍ i yiwen ad yili d ineslem. Xas d aɛrab, xas d aqbayli, xas d arumi, tu ne peux pas, bac ad d-tiniḍ ddin n ddewla. Safi ddewla-agi ad tessexdem la religion. Alors que la religion-agi ma yella d Rebbi i tt-id-yefkan, ur tt-id-yefka ara i ddewla. Yefka-tt-id akk i lɛamma kamel. Et comme d lekdeb, mačči lɛamma umi tt-id-yefka, comme d lxerṭi, ça n'existe pas. Et ben voilà. Voilà, ha-t-a ay atmaten. Ara akkagi. Voilà, swiɣ tabyirt. Ayɣer? Parce que llant les poubelles. Nekkni lemyur-nneɣ ur xeddmen ara les poubelles. Ad d-tawiḍ aqjun. Ad d-tawiḍ aqjun iḍerreg-ak akka deg ubrid. Ha-t-a. Pour les chiens, ad d-tekkseḍ asaci, ad d-ramasiḍ iẓẓan-nni, ad ten-tḍeggreḍ à la poubelle. Hada, xeddmen akk ttawil. Ayh, aqjun ila le droit ad ibec, ad iḍerreg. Ad t-id-tawiḍ, c'est normal, ur zmireḍ ad s-tiniḍ ur ṭerreg ara. D aqjun, d lmal. Mais xdem ttawil. Xedmen ttawil. Ula d lmal xedmen-as ttawil. Muqel tura aytmaten les bâtiments-nsen. Hada, kul axxam s ugaṛaj. Ha. Kul axxam s ugaṛaj. Ad k-fken axxam, ad k-rnun agaṛaj. Tu vois? Awa, awa, cukkeɣ ara ad nekkes taqbaylit gar waccaren-agi, Waɛraben-agi, ad nekkes tamurt taqbaylit gar waccaren-nsen. Listiɛmar-agi-nsen yeǧhed. Iḍul ay atmaten, de plus en plus, ad nesdikuraji. Parce que ur nesɛi ara wid ara ɣ-iɛawnen, ur nesɛi ara Leqbayel ara ɣ-iɛawnen. Fkan akk afus. Ttkellix-iten ccix lǧameɛ s lǧennet. Tkecmeḍ ar yiẓẓan tamurt-ik, truḥ deg-sen, kečč ad temniḍ lǧennet. Incroyable. De toute façon, ǧahennam ara k-yeččen ay aqbayli afuḥan. Wellah ar ǧahennam ara k-yeččen, xdem akken i k-yeɛǧeb, parce que ruḥ anda k-yeɛǧeb, ma tnekreḍ laṣel-ik, tnekreḍ imawlan-ik, tnekreḍ yemma-k, tnekreḍ taneslemt-ik, kečč d aṭḥan, d abaṭar. Ma yella tugiḍ tamurt-ik, kečč d abaṭar. C'est-à-dire am akken lqaɛa-agi mačči d lǧennet. Ula d lqaɛa-agi i tettɛiceḍ d lǧennet. Axi d Ṛebbi, qqaren-ak أراضي الله واسعة, axi n Allah laṛaḍi-agi. Ṣafi ula d lɛerḍ-agi, as-tefkeḍ azal-is. Mačči d lǧennet uma txeddmeḍ. Neɣ ad tesṭerrigeḍ lqaɛa, ad tessamaseḍ, axerfa akk iɛeddin. Ad ttɛicin akk bien, ad ttɛicin akk. Ula d les handicapés xedmen-asen ttawil anda ara, ha? Anda ara ttgarin, baṭel, baṭel. Les handicapés, stationnement gratuit, tu ne payes rien. Ma ḥedd nwala akk ciṭṭaḥ. Ula d itbiren-nsen ay atmaten, d izedganen d imelḥanen. Voilà. D icebḥanen, d imelḥanen. Aḥlil, aḥlil. Voilà, tanemmirt-nwen akk, j'espère tesɛeddam ciṭṭaḥ lweqt yid-i. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Acu awen-d-iniɣ ar ticki, ma nufa-d akka acu ad nehḍer, ad nehḍer ticki daɣen takit. Ana d akk ad twalim tikeryas-nsen akk d tizedganin. Ulac les parkingeurs. Ur ttafeḍ ara parkingeur-nni ad yettgala fell-ak. Pourquoi? Parce que xedmen akk ttawil. Tikeryas akk d timelḥanin, d tizedganin. Lḥala d tazedgant partout, mačči ala. Voilà, ulac aparkingeur, ulac. Kul tiɣmert s la poubelle. Ad telḥuḍ ma teɛyiḍ ad testeɛfuḍ. Mi teggariḍ ad truḥeḍ ad txellṣeḍ. Ad txellṣeḍ acḥal ara teqqimeḍ, 10 minutes, 15 minutes. Il y a des bornes dagi, anda ara txellṣeḍ. Win ur neẓri ara comment ça se passe. Win ur nessin ara comment ça se passe, hata par exemple, ad truḥeḍ ɣer la borne, ad d-tawiḍ atiki am wagi. Ad txedmeḍ dagi, txedmeḍ daxel tkeṛṛust. Hatta la borne, ulac xu ɛṭini 10000. Ulac la xu, la Ɛmer Buzwar. Hata. Le paiement sans contact, ma tebɣiḍ ad txellṣeḍ kan direct, bla ma txedmeḍ lkod-ik. Tebɣiḍ s la carte, ma tebɣiḍ s iṣurdiyen, s l'espèce. Alors, 0,20 centimes, 20 minutes, 0,60 centimes, 1 heure, 0,90, 1 heure 30, 1 euro 20, 2 heures, 1 euro 50, 2 heures 30, 1 euro 70, 3 heures 14, 2 euros, 4 heures 20. Txellṣeḍ 2 euros, ad teǧǧeḍ takeṛṛust-ik 4 swayeɛ akked 20 les minutes. Voilà. 27 euros pour 8 heures 30, 8 swayeɛ. 2 euros 30. Un mois, appuie sur la touche jaune et suivre les instructions ci-dessous. 26 euros pour un mois. D acu ilaq ad tkonfirmiḍ, comme quoi teǧǧeḍ un mois, un mois acu ak-ttawi. Après, sinon tettɛedday-d la police. Tettɛedday-d akka la police municipale, neɣ communale. Mačči nekkni waqila ulac dinna communal, xedmen-ten kan i lgirra-nni, i le terrorisme kan, bac ad d-mmten aṭas n Iqbayliyen. Donc ad d-ɛeddin ad vérifiyen atiki-inek. Ad xeẓren ar daxel n tkeṛṛust, xeẓren kan, ad xeẓren akka ad d-iban utiki-inek. Alors tella deg-s la date, l'heure, tout ça, acḥal, imarki-d kullec. Acḥal txellṣeḍ, acḥal ara teqqim. Voilà, wagi c'est pour des gens qui sont juste, Ẓriɣ belli ahat aṭas i yessen ccɣel-agi. Mais akka. Donc, d tamurt ijeǧǧigen, d tamurt yezhan, d tamurt iferḥen, d tamurt yeḍsan. Ḥemmlen ayen yelhan. Ad diɣen taki d ṣṣeḥ, ayen yelhan yelha. Ma tettwaliḍ akkagi, tiqenṭert, asxem akk ijeǧǧigen. Ad d-tɛeddiḍ, d afraḥ ad tferḥeḍ, xas tḥezneḍ, ad tuɣaleḍ ad tferḥeḍ. Atan timɣarin-nsen akk d tizedganin, d timelḥanin. Ulac lḥiǧab, ulac nniqab, ulac. Ḍar, c'est un plaisir, ay atmaten. Wallah. Voilà, j'espère que ad ken-ǧǧeɣ kan akk, a tiḥdayin, a timɣarin, a tilawin. Arrac, a tiḥdayin, akken qqaren, meẓẓi meqqer. Ad ken-ǧǧeɣ kan akk s ijeǧǧigen-agi. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen.